Swastiastu. Rahajeng semeton sami. Punapi gatra, dumugi setata kenak lan rahayu nggih. Kacunduk malih sareng titiang, Putu Putri Adelia Savitri. Ring rahinane sane becik puniki, titiang jagi ngwacen cerpen mabasa Bali, pakaryan I Komang Alit Juliarta, sane mamurda Dibatan Punyan Waru ane Nedeng Mabunga. Inggih, mangda nenten suwe, mangkin lanturang manten tiang ngwacen cerpene punika. Durus piarsayang. Luh suba nawang. Apa ane makada beli demen kapining ragan Luhe. Tusing perlu Luh kanti matakon kema mai, apa buin sumanangsaya teken kasumekenan keneh beline ane mamesik tuah baang Iluh. Apa buin lakar tagih anggo muktiang? Beli sayaga nyanggra, yapitui ento jiwa pramana, jagi kasukserahang. Pang kuda kaden tiang mautsaha nyekenang. Sakewala, Luh Ratna tusing guan ngemang jawaban. Uli kenalan, nganti jani Luh Ratna nyaru-nyaru. Keto masih suba ajak tiang mulih makenalan sareng reraman tiange. Nanging Luh Ratna nu mendep. Tekek ngambel atine ane suba kadung sakit, matatu, dalem pesan. Tiang nawang, kenken sujatine sakit kenehne Luh Ratna. Wireh tiang masih pepes kalaina teken mantan-mantan tiange pidan. Nanging sakitne tusing sesakit atine Luh Ratna. Mantan ipune mamitra tur ngalahin ipun nganten. Ane makada mimbuh sakite tusing ja ada len. Tuah kapajangan ipune ane banget kapingitang suba kasukserahang. Wireh ipun percaya teken mantan ipune pidan. Ajakina ka kamar kos, ipun nyak. Luluh atine miragiang alus kadi piket ane neket-neket munyin mantane ento. Ajaka dua kalulut semara, ngantos malaksana kadi anak makurenan. Nanging tiang sing peduli. Nganti ping keti ipun nuturang unduk kakirangan ipune punika, tiang tusing banget ngrunguang. Sawireh tresnan tiange bes kaliwat kapining Luh Ratna. Suba kadung dalem, lep. Luh, eda Luh sangsaya. Beli misadia lakar nrima Luh apa adane. Tusing, Beli. Tiang sing pantes buat Beli. Tiang sampun leteh. Eda buin Beli nemenin tiang. Alih suba anak Luh lenan. Sada pegat-pegat, Sambilanga ngeling Luh Ratna ngorahang tiang ngalih anak luh lén. Apang Luh nawang, makejang anaké ngelah masa lalu. Ada masa lalu ané luung, ada masih ané jelék. Adané masa lalu, kéngkénang ban ngolah tileh dadi masa lalu. Eda Luh sebet, kutang tur engsapang masa lalu Luhé ento. Jani, mai ajak beli majalan, nyumunin ngulat-ulatan tresnané. Tuah iraga jak dua, beli ajak Luh. Lantang pesaut tiangé, nyantenang ukudan misadia nrima Luh Ratna, yadiastun kéngkén jelék masa lalu kalih kananipuné. Luh Ratna tileh ngeling, jani sigsigan. Tusing ada buin tolih tiang bianglala di batun paningalané, tatkala pertama tiang makenalan sareng ipun. Kéto masih sunarané sayan surud, tuah ada kaduhkitan. Meled pesan tiang lakar ngapus turin nganti kaduhkitan punika baan rasa liang bagia. Sanja kalané punika, Luh Ratna nadak ngajak tiang menék bukit ané sada joh uling dumungan ipuné. Demen keneh tiangé. Mirib Luh Ratna lakar ngalih galah tur tongos ané melah, ipun lakar ngorahang kasujatian kenehné tekén tiang. Tiang nutug. Majalan ngametekang. Kenjelé tusing karasayang. Ring sapanjang jalan, Luh Ratna tusing ngulungang munyi nang apuku. Iteh ipun majalan. Maan marérén akejep mirib kenjel. Malih bosné buin nglantur majalan. Nganti neked di muncuk bukité, gumanti ring suargan, becik pisan pakantenané, sayuakti nglangunin. Luh Ratna negak. Tiang milu di sampingné. Peluhné nyrekcek, ligidat nganti ka baongné ané putih mulus. Bokné mapusungan. Makita tiang ngusap, nanging buung. Yén tolih, ipun nyansan seksi tatkala pesu peluh cara janiné. Dini, Beli. Luh Ratna ngawitin mamunyi. Dini kénkén, Luh? Tiang matakon. Dini, tiang ajak tunangan tiangé ané pidan. Majanji lakar sahidup samati madandan tangan, nuluh margi kauripan. Nanging tondén suud ngomong, tingalin tiang, yéh paningalan ipuné makemengan, masip cara jalan-jalan ring Bangli tatkala masan ujan. Telah yéhé makemengan, ulian jalané bolong, usak, nyag. Ngudiang Luh ngajak beli mai? Luh Ratna ngusap yéh paningalané. Sekenang pesan tiang tolih. Ipun mautsaha ningalin muan tiangé. Ipun makenyem. Sujatiné, tiang ngrasayang kénkén keneh beliné kapining tiang. Tiang masih tusing nyak buin idup di masa lalu. Ngingetang ané suba liwat. Kenangan pait ané sepatutné kaengsapang. Tiang mendep. Luh Ratna tusing nglanturang omongané. Paliatné joh nerawang sawang, ngirep inget tekén apa ané ada di bukité ené. Enuké misadia beli nrima ukudan tiangé buka kéné. Enu, Luh, uling simalu iraga ketemu nganti jani rasané ento tusing mauah, tileh kadi jati mula. Suksema beli. Dumadak saja buka ané raosang beli mara disubané nawang kasujatian tiangé. Sledetin tiang muané nyiriang seken pisan apa ané omongang busan. Kasujatian apa ento? Kadi rasa ada ané engkebanga sareng ipun. Mai beli, tutug tiang. Tiang nuut dogénan. Tusing tawang lakar kija ajaka tekén Luh Ratna. Luh Ratna marérén di batan punyan waruné ané nedek mabunga. Apaké punyan waru nawang tiang sedek kasmaran? Bungané ulung nepén bok Luh Ratna ané selem nyalang ento. Dini beli. Ada apa di tongosé ené, Luh? Beli dot nawang. Apa sujatiné ané dot orahang Iluh? Busan Luh ngajak beli negak di paduran. Jani nadak Luh marérén di batan punyan waruné. Nak kénkén sebenehné, Luh? Luh Ratna ngeling. Geluta ragan tiangé. Masa pesan yéh paningalané deres. Ngaé belus bajun tiangé. Ada apa, Luh? Tegarang sambatang. Tiang nundén. Dini beli. Dini kénkén? Tiang maan ngulungang manik. Dini tanem tiang buah basang tiangé, beli. Tengkejut tiang ningehang munyiné Luh Ratna. Kisi tiang awakné Luh Ratna ban kadua liman tiangé. Tekek pesan. Tlektekang tiang muané, ipun nulak. Lingné sing marérén, atepung miber tusing kakeneh ban tiang. Luh Ratna bani nyemak gaé buka kéto. Dadi ati ngulungang manik turin nanem di tongos ané tusing pantes. Tusing maupacara upakara. Tiang nyesel, Beli. Nyesel suba ngulungang buah basang padidi. Lautan tiang dini. Tiang lek, Beli. Tiang tusing tawang beling di Disubané tiang suud ngajak Madé Sudirga mantan tiangé ento. Lek keneh tiangé beling. Sakéwala bapané suba ngantén ngajak anak lénan. Tiang mendep. Tuah ningehang tiang tukenan. Grumutan basangé pedih ningeh satuan ipuné. Sing madaya ipun bani nyemak gaé buka kekéto. Dadi ati ngutang paican Widi, tusing nyidang ban nanang. Tiang magedi ngalahin Luh Ratna Padidi di batan waruné ané nedeng mabunga ento. Majalan tiang menekang nuju genah negak busan. Nanging batis tiangé sada baat matindakan. Cara ada ané ngisi tur tusing ngemang tiang magedi. Apaké keneh tiangé ané tusing ngemang ngalahin Luh Ratna? Apaké rasa tresna ané mesti nerima Luh Ratna tur ngemang ipun kesempatan anggo menahin raga? Apaké ulian sayangé bes dalem ané makada tiang tusing nyidang idup tanpa Luh Ratna, tur tusing lakar nepang ipun padidian? Tiang laut makipekan kuri. Tepuk Luh Ratna negak nyelelek di bongkol punyan waruné. Ngeling maseselan. Tolih tiang. Ada anak cenik sirep di pawinan ipuné. Inggih, semeton sareng sami. Wantah sapunika manten sané sampun baktayang tiang. Tiang nunas ampura nggih, yéning wénten kekirangan ring paripolah titiang miwah napi sané baosang titiang diwau. Taler titiang nunas geng rena sinampura. Makasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi.